Šukar rat, dikhena trito emisija Dživdipe e Romengoro. Tema ki avdisutni emisija romane bijava. Hem adetija ko amare bijava sujne. Gostija ko amaro studio o Kadrija Silistarević, šukar aljan, hem o Dragan Bektašević, šukar aljan, Dragan. Hvala. A najanglal ki emisija akana te puča e Kadrija te ov setini pe hari poporano, 70 berš mo kako isi le. Kako te vakere menge tu taro romane bijava, hari o adetija kola bistarđe pe, kala terne amare čhave na džanena sar ine o bijava angleder ko amaro romanipe. Akana dosta meninđa pe, a ki ka šunen, recimo, kuri ine o bijava, na ine ko kafane, hem ava sa, sar kerela pe, na ine neskare, habinja ine, kerena pe kazanja. Kazanja. Ali me te na vakera but atar, me ava džanav već angleder, harička vakerđe me, te zamolinav tut tu te kere lafi hari to setiba, to ala amare romane bijava. Pa kao prvo, amare romane bijava kova potičini pe od starini, amen ked ka ženini pe, i omladina bilo, nije važno ko ženini pe, i ked dela pe osnovno omladina od 20 do 25 manuša, verna drugarja, kova džala pe, prvo taj prvo tano pe kašta. A vali ked ženini pe, da? Ked ženini pe. Ked ženini pe od 20 do 25 manuša, anena koko lesar najbolje kašto, ol najšužo. A sar anena la kašta, te objasnine menge? O kašta anela pe ki grbina, ko dumo, ko dumo, ko dumo, ko šelo. Ko šelo, la dabdo injan, brate, i gras nane keram. Kuri kedena la kašta? A la kašta nekad džala pe, nek džanela pe kori Zumberka, Kompirja, Mala Reka, i tako dalje, normalno, prema Poljanicu. E, adžikera amen kerava, već džanena, adžikera amen muzika, neko jek harmonika, darbuka i domaćinstvo, mladoženja li, ko je bilo, nije važno, kila rakija. I ava ko khere, isto varina, a te priprema isi, odma ručko, a sadja omladina im ko šaj te pilo pe rakije, pivje ine, više aver na ine. Šaj te naglasine menge, so ine spreminena teg, a so hajba? A ko ava dive, so phenđa? Ava dive kerava. A tegani ine priprema ine, obavezno gravo kerela pe, im da e paprikaši. Ili paprikaši, a za im gravo. Adava e obavezno. A sad normalno ručko, kod, ava, kod mladoženja, i normalno ikljola pe harica, khelela pe, kerela pe o ternea, i o društvo, i familija, obavezno adava ine. Agjaar. E, te mothe menge o pripreme so bijava akana, harička to bijava poviše te vakera, so ine kerela pe. E, pripreme o bijava keri. Pa uvek angleder o bijav, so ka počini pe o bijav, kerela pe ine ala sar boja, a si bori, pa vakere pe ine bajna, te na džol i bori. E, ked avela o vreme, a so bijav. Haša, s obzirom da napomeninđan adija boja, šaj li te vakere menge adetija savi ine, kana li čhivela pe, so ava? Kena, kena. E, kena. Ine li dek ritualija, va te šunen amare dikhutne. Obavezno, ko pružini i bori pe vasta i kena sa, ko 10 parmača čhivela pe kena i phandela pe o vasta krpe. A te kedela pe familija samo ženske osobe, im te i borjaki familija, im to mladoženja. Samo isključivo ženske osobe. E, adava i o pripreme. Adava ked završini pe, počini pe o bijava, počini pe. Angleder adaleste, ka jekh pučipe so Dragane da. O poterno hari tutar, ali verovatno i ov setini pe. Dal tu setine tut adava so vakerđa o kako? Pa da, setinava ma sasvim dovoljno. Ine but, isi but razlika između akala bijava hem starinska bijava. Meni jam je više mimo Kadrija, pripadina ko starinska bijava kola kerđem ge amare purane. Ađahari. I onda o fino vakeri, adala boja inene, ava ritual kova, na primer, kena čhivena, kena čhivena si bori, muzika bašali, sa adava. Pre toga, pre nego so počini o glavno bijav, i sasuj mora te ovel la neve šalvare. A si bori šalvare, a soj porodica, sa, jeste, sa adava, isto urijavena pe, ali but poskromno nego akana. Akana već valjani ke trin štar aline si bori, pa a so, kova so mladoženja odelja, pa na džana pana so i tako da but bari razlika isi između adava vreme em akava vreme. I kad počini o bijav, isto gazda kedela pe goston kora peste kere, poželini dobrodošlica sarijenge. I to krajo sar me pamtinava, a i o Kadrija da sigurno adava pamtini, da uvek amen adžikerđam ili adžikeri amen i muzika ki romani mahala. Kuri god te ova, dali upre ko Novo naselje, dali ki Toplik, dali ki mahala. Uvek, i onda adate veselini pe o gazda sa pe gostonco. Dragane, ka prekinav tu aso momenti, pa e ka vakera, ka puča e kako akana, e Kadrija, angleder o prvo dive o bijav. Ine jekh interesantno situacija, ked kanini ine jekh Rom, ava ako na varinama, e Draganeso kako ine ti. Jasno, mo kako o Ašimi. A ola i muzika da gočo bijav. Da. Akana igarena pozivnica, amare Roma. Te, da. A tarari te vakerem ke. O bijav, angleder jekh dive kanini pe, i ov ine, svako kher, ne smini jekh kher te promašini pe. Svako kher džala, ov kanini, but sastipe, adale gazdastar akana, nije bitno, to Rašiti, to Amidi, to Kadrija. Svakone khereste kanini pe, a so bijav, obavezno. I E, samo pana jekh pučipe, ava ked kanini a so bijav, s obzirom da o bijava čak trin dive da ine. Trin, da. Dali ine naglasini ov ko dujto dive te avel ili ko solduj dive ili kompletno ko bijav? Kompletno tu inan kanime od to prvo dive, gi o trito dive tu inan kanime a so bijav. Adava pučava tu adalese so akana bičhalena pozivnice, pišinena šalvare turen o romnja, a te avel ko bijav, a neko ko marš da so phena marš. Neko da. Izvoli, nastavi. Akava i kompletno kanime inan, od taro prvo dive, do trito dive. Inan kanime tu ko bijav. Prvo dive džandola pe u onom vreme amaro, ek pašila rakija, neko ki na, obavezno bez rakiju, bez flašu na dža, to marš. Sar so kerđa. A o marš tek sar so phenđa o Dragane, o Dragane kerela pe ine tele ki čaršija. Pa na, kuri te ovel pe. Obavezno svakone isi le pe ek pašila rakija. Neko pivo, ali većitom ine domaćo rakije kinela pe ine obavezno. I normalno gazda te sa porodicom, familijarno društvo, jako kova veselini pe, eventualno samo bakja bakić. Eventualno samo bakja bakić, kova bašalđa sa o bijava romane. Te sinđa pe, ko ine zauzeto, arakhi pe aver da muzika, pa, bašalđa, ali ole rodinđe le, najbari potražnja ine bakja bakić. Ako nane o bakja, ako i zauzeto, akana bašalđa o Vučko im o Use. On duj kola ine ikerena. Dragane, tu šukar setinđan tut o adava, šaj li tu te oseti bari ava, oto marš sar adžikerena tele, sar ine hodeti, ari, sar so phenđa o kako, dek detalji šaj bisterđa o? Pa dobro, ov skoro sa vakerđa fino, inene uvek, radosno, kova, urijavde o Roma, ali na sar akana. I onda neko džala ili avela ti familija, javini da i sasuj spremno si sita, te počini pe te kala. Te naglasina, ava sar o adeti akana soj. Isto, skoro isto, ali o šalvardžike, o romnjadži kerena e gazda te avel. Ja, i marš. I jekh detalj, izvinava me, akana počinđe ko marš te iklon o džuvlja da te khelen e muršenca. Tak nine, tak nine, adava o murša, isključivo i familija, čak ni o mladoženja na inene, prvo dive, na primer, ako kerela pe o bijav subotom kad počini pe, trajini nedelja, ponedeljak, ali o mladoženja skoro da na pojavini pe ko maršija, ko kova, dok akana sasvim drugo jačije i ko pojavini pe normalno ko marš urijavdo, kova sa. Palo ova marš, mothomge, ked podžinena, so keda džikerena o džuvlja sar džala? Pa kad podžina te dža prema adale khereste kote odigrini pe i desini pe o bijav, sa jekh jekhe dolaja te vasta kheliba bez prestanka dokle avala i onda počini pe normalno, čumedinaja tut tu prvo sar gazda e familija, onda čhuvaja tu ko prvo than, tvrđovaja te, onda počinena te ti familija, to prijatelja, te amala, o... Ama ačhilo ko avdisutno da dive. Da, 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 ama ačhilo ađar. E, onda isto sar akana postavini pe astalja, ali nane bogato, tad na ine bogato. E, ova naglasinam interesantno, akana isi ala švedska astalja kerena, ne džanav so. Akana isi švedska stolovija, kori čuvela pe o pile mleko. Onda taj čajno, taj šunkarica, taj sa bakren kolen. A tad kerela pe ine samo to krastavice, em to kupusi mešini pe, kerela pe jekh salata, em to paradajz. E, čedva injeke, so phenđa mo phral o Kadrija, skoro da svako, ma našti te dža tu ko bijav, a da jekh piće tu a te na legare. Na. Nikada. Ili pi rakija, ili po pivo. Mahom ne adava piba injene. Isto ađar domaćo rakija, ki neke, a neke, bešaja ko stali, isi zadužime terne čhave ili familije ili bilo ko te služini. Da, da. Te anel salate, te anel veljuške, i to je bilo, ne, neka sar akana i ćebapija, i pljeskavica, i so ti nane. Večera so dala pe injo prvo dive? Večera, prvo dive, obavezno, amen palo romane, janija, ili janija avela sar gulaši, ali amen vakera janija, a obavezno gravo. Prvo dive, to, adava i subota. Pa na čhova amen ki subota, ka dža, va naglasinđam, akana o Roma utorak, sreda kerena bijava, te ine standardno subota, nedelja. Subota isključivo. Glavno bijav nedelja. Hem te naglasina so amare dikhutne, o bijava teg na kerena pe inje ko kafane, sa khere kerena. Sa khere. E, dobro, astalja. Sar on snađinena bi kako? Pa akana nane sar akana akala astalja moderna. Tegani džanđola pe so save astalja ine. Svakone kherestar džala pe i omladina kova, svako po astali anela koro gazda. Kedena to familija, to komšije. Familija, to komšije, kova, i ka so isi klupe, stolice, a ine okola čhibalne stolice, i to čhibane okola astalja, i redina, ali zorale ine upral, khelala pe ine upral lende. Ja, da, zorale astalja. A nakon toga me šunđum ke posle počinđe da te odise kafane tu zemine nastalja, harička, pobare bijava, ma, narodo. Malo kasnije jeste, i kad ola pe, na primer, to Kadrija, mandar, tutar, telal obavezno pišini pe to anav. Jer but astalja. But astalja i onda pišini pe Dragan Topliki, Kadrija ili Durče ili bilo ko amendar. Pišini pe obavezno anavi ili ki stolica da ko kova da. I uvek adava kova, kolega zdastar laje, mora te pišine leso anav, te džanđol pe, te ne bi avela dži zabuna, te irini pe. Dragane, jekh taro ritualija ko prvo dive ine ked završini pe i sasuj ked khelala. Džala pe ki bori kena te čhuva. Jeste. E, atar hari vaker amenge, Dragane. Pa dobro, ine adava, ka završini pe o kheliba, ka završini pe i večera koja postavime koro gazda, onda džala pe ine koro prijatelja te čhuvel pe, a si bori kena. Ja. I onda o drumal, o drumal isto, hajba, piba, ali ki tepsija, jekh tepsija, ja, i si čaro. Pherdo baro, i onda te isi memelja, kova legari jekh terno manuš, dži e prijateljeso kher. Keda avena, da, čhuvena kena. Da, čhuvena kena, khelena, khelala o prijatelji, khelala i prijateljka, khelala sa o kherutne najbliža, veselo, khelena o prijatelja, normalno, zagrlinena pe, čumudinena pe, poželinena sa najbolje jekh jekhese, i veselje, i zdravlje, i sa. Jasno. Ko prvo dive čhuljam, isi li pana diso, nane diso? Pa skoro da nane. Čika kadri. Možda isi, ali dža ko dujto dive. So kerena ine ko dujto dive? E, ko dujto dive, normalno, sa urjava pe manuš svečano urjava tu. Mislinava o gazda, e bori, ki borikani halina, o mladoženja, sa adava. I počini pe veselje u najveću. Znači, o veselje, spremime, isi anav leso Jaško, kova ine pa pokojno Miratka, e bojosi daj, koja ine isključivo kola spreminena kazanja. E, ava te vakerem ge, ne skara, spreminena, znači, ko bare kazanja, ko bare kazanja, habinja. A te ine nekada spremini pe, but ine buti, perde paprike kerela pe, pa isi ka palma, samo ko maso kerela pe ine, i negde dela pe ine supa, negde na, ali pilafi, obavezno. Bijav nane, ako nane pilafi. Aba pilafi, ked podelini pe hrana, pa do 50 omladinci kola služinena. Šaj te ovel. Ine ti familija manuša kola kerena da salate, so ka aven o gošća, sar so napomeninđa, normalno, Dragane. Salate, familija, kola. Ne, ala ordeverija sar. Na, na, na. Paradajz, kupusi, krastavice. Turšija, kerela pe ine turšija, u kiselini pe. Normalno, o dujto dive, glavno bijav, u kiselini pe, normalno, kupusi i paprike, ljuta, normalno, bez ljuta ništa nane. Dragane, ine jekh interesantno rituali, ked džala pe pali bori, khelena e borja ki familija, lena e borja, avena ki čaršija i so desini pe ine, ava rituali interesantno ine. Džala pe pali bori, ko prijatelja, ikali pe borja, skoro sar akana, kova, adava na ugasinđa pe, adija tradicija, adija romani, lela pe borja, avela pe khere. Na. Ki čaršija keda avela so prastanje, ava ma ali da, da, i ki čaršija, crđola pe ki stre čaršija. Keda dela pe o čhave akala kola terne, kola šaj te prastan, ki Pabaj, mo kako Ašimi, kole vikinđam le Bego, ov injere glavno aso sa bijava, ov kanini, ov kedela poklon, ov sa, i ov zakačini injere pare ki Pabaj, ki Suv. Ki Suv ili Germanka, nije važno. Germanka li sar vakeri pe romane, nije bitno. Džanena amare Roma o čemu se radi. I onda ov dela len znak. Te prastan. Te prastan. Avaj prasta, babaro. Ava avaj to hamami na upre prastan. Čak, pa da, nekada rička popaše, ali mahom ne tadi nene but prasta. Prastana klater, ne čhave, lena o pare. Ko prvo, ko prvo resela, ov lela o pare, ali mahom ne on pijena sine pase zajedno. Amalikane. Adale amalikane la pare. Onda džala pe koro gazda, onda počini pe o bijav. A, samo te naglasina keda na lapi bori so hovavena pe o terne. A da, pa da, injene dva da rituali, čuvala pe asi bori, maro akatar, maro akatar. Nekoj kerela ke valjda injene i ko šoro da, kova, pa. Hovavena pe. A, dva injene senzacije, pravo tum tavke, dok akana sa skratinđam, samo što bi so više ovaki muzika te khela, te kera, te. Tek da khela pe li, jel? Da, ali na injene baš, ali o adeti mora te ikali pe dva. Ađahar. Eto, vaj, mislim, ukratko so šaj te vakera le. Znači, naglasinđa, o posle bešela, hala pe, pijela pe, a so poklon čika Kadri vakeram ge. E, isto posle, ked postavini pe i večera, uz večeru da, adava o rom Ašimi, ov e Pabaja, taro manuš ko manuš, to manuš ko manuš, i muzika normalno bašale. A so ine bašale muzika, šaj li te gilaven? Šaj te gilaven. Ram, tam, tam, ram, tam, tam. Sasto. I ava jekh sar naglasak ke dinđa neko poklon. Ja. Da. I ov i najavini, na ine mikrofonja najavini. Kaki mikrofon, u glasu, normalno, kakav mikrofon, kakvi zvučnici. A kana pretpostavljeno te i familija neko te dža, pa tegani 200 maraka, 300 maraka, o, neko 800, znači, moćno, kova. Pobaro poklon. Po najbaro poklon. A amen sa strane, pa našti baš te setinama u onom parama. Pa možda ine 100 dinara li, 200 dinara li, našti te na sar ine. Kana la pare. A, naglasinđam so dela pe ine, ali ava pi lafi arička atar. Ke Dragane ka zamolina ov sar poterno, ke pa, o terne adalese džana te katenča. Da, da, adava nedelja. Trito dive kadi o bijav, tad kerela pe pi lafi. Mahom ne o terne čhave zbog adalese ine bešena, adžikerena te završini pi glavno večera, te bi ine i sa džana lena pse tajnirija, i adžikerena o pi lafi. Prvo kandena. I kandena i pana čhave i kola na kandena inene, ali, eče, ali nikas, nikas, ni jekh gazda me na pamtinava nekas te odbini te phenel čhavalen, ciden tumen, na, na. Kova. S obzirom da kerena okole bare kazanja, a ine čhola. Jest, čak ine čhola, ali uvek inene ispoštujme svako čhavo, i gosto, i familija, i nane familija, aso pi lafi. Da. E, akana naglasinđam amen ked o bijava ine kerena pe zalo kher e gazdaso, znači, ko podvedrim, nema so phenela pe. Da. Interesantno situacija ine ked lala te džal baršin, palena pumare tanjirija, pa našena telo stre. Da. Da setini tumen neko tumen. Da, da. Isi desisalo baš, akana te vakerav me bijavestar. E, Baš ko najbolje i postavini pe i večera, glavno večera nedelja, počinđa bršin te dža. Po otec neće šaj, ka čo, o avgusta meseca, tatipe baro, o baro bršinđe, i svako gosto lela po tanjiri i telo stre. A so tuke phenđe? Ava so ćerđan o tanjiri, adalese bršinđa. Neko vakeri, i bori ine bole, u subotu pošto na ine ni bršin tatipe. A me mo tena ćerđum o tanjirja. Ađar kako. Hari pori eke pri kraju nam i emisija, akana ukratko o trito dive te vakera samo so ine. O trito dive, sabale rano, vazela pe e borja, o goci, muzika, normalno, im ta ćari pe kazanenca rakija. I normalno avena amala, familija, bližno, kova, i tegani spreminena pe, ke završini pe sadba, pijela pe, obavezno isi kova ista rejko. I paprika, loli, šuki, prekalo piko. A isi terno manuš, a te isi kiral, čaše, asi rakija, niso, eventualno niso meze, i phirela pe, džala pe ki opštinenje. Pa slikinena amen ine, bisterđum le so mare Zoran ine, bango jekh, ov ine slikari. Slikinena pe, ki park džala pe. Ki park obavezno. Ki park obavezno. Pa sa adava kružno tok ke kere, obavezno ki češma, ki Đerenka, i bori te thovel e starekosoro muj. A, jekh taro adeti. Ja, adeti, i thovel o muj. A mačola sine manuš, pijela pe okova tatipe, pijam gine. I mačovaja ke je phire da levo, desno, phire, boga mi, celo, tako reći, celi Božji dan do 3 sata. Dragane, kako bisterđa diso? Men, i o Kadrija i me bisterđam, samo te napomenina, amen so doživinđam o terne tat. Subota, prvo dive glavno bijav, sa ka završini pe o bijav, i njene džuvljani ke naziza kote kedena pe sa o terne čhija, uz olende, normalno i amen. Vakerđam so ine kena, na naglasinđam. Na naglasinđam akava. A dujto dive pa i njene muršani ke naziza. Kote kedena o amala pare, on međusobno, e mladoženjasa, e mladoženjasa amala, i on kedena pare, kinena sa piće. Piće obavezno, i dži sabale bešela pe, pijela pe, kerela pe, kad avena o muzikanća te vazden e borja, onda amen povučina amen, nene mirnoća, nane, nene akava ađar, povučina amen, svako džala pese pe khereste, onda so paprika čhuvala pe normalno so starejko, počini pe, krenini pe, parkija, lenja upre ki vodenice. Ko vodenice, slikari obavezno, angli skupština, angli opština te phenav, načelstvo kote. Jeste. Keda amen sare, zagrlina amen, jekh uzo jekheste stegina amen, te bi sare ko objektiv, sa. Familijarno ine te Ja, jeste, da. Pa phirela pe ine so phenela o Kadrija, mo phral, ava, ma ne zato, celo dive. I meninena pe o starejkija, khelala mo kakos čhovo, pa khelala okova kakos čhovo, pa tetkako čhovo, pa kova. I sa ađahar, i dokle skoro celo familija na nakala, adava bijav na završini pe. Kako Kadri, ačhola amen raćate, ava čestito e džuvljakune, hari. A tar te vakera i te kan. O čestito, adava o trito, isto trito, to je ponedeljak, uveče, normalno, avela i e borjakeri familija, olakere normalno porodica, uzbina, sa džana komšije javena kro gazda. Te garja ni anena sa. Garja. Neko kinela, akana, neko nisave cicija, neko kinela basme, materijal te šivel pe. Materijal te šaj te kerel. Isključivo sa si bori avela ine. Sa si bori avela ine, adava, neko lela spavačice, neko kova, ali to bližno familija. A kova, mislinava, sa strane, normalno materijali. Pa ispod metar i po do dva nane manje. Adava ine i, pa te piba kova, normalno, posle džala pe adava o prijatelji, i ov pe kherese deri spremija hajba, piba. A nea deti dise romaso čhija čak sobe i ni garena. Ne, adava i kola malo pobarvale, a o počore kauč. Ja, ili kauč. So avdive nane ava? Na. Na, ne, kana, ava, kana. Avdive sa zlato. Kana, aj, nane sar. Te me emisija kini angleder sar ni objava, nane amen vreme ki emisija dži o agor ali dži o kraj, me zahvalnama so injenje gosti ki me amari emisija, oven saste. Dikhen emisija Dživdipe Romengo, oven saste. Oven saste sa, Romalen. Oven saste.